Ashabul Kahfi teungoh malam, poh 3 malam, poh 2 malam, geuteubiet dari gampông jak tamong lauteun. Dengan kampung yang berbeda, mereka tidak pernah kenal dalam perjalanan. Hana peugah-peugah ba, jak ju maséng-maséng. Até wéh-wéh gundah. Teumakot nyang bahwa ngon nyang meureumpok bak teungoh glé nyan adalah utusan Raja Dikianus. Hanya di tengah hutan belantara lah mereka baru berbicara. Baru geuteupeue lé ureuëng nyan droe geuh saboh tujuan, watée lheueh meureumpok ngon ureuëng meukeubon nyang na asée sajan geuh. Duek-duek peugah haba, dudoe jak mita guha nyang aman. Hai nyak, lôn peugah lom, wa yuhajiru, mereka berhijrah. Kenapa tujuan berhijrah? Hanya untuk menyelamatkan iman dan Islam. Berapa lama mereka tinggal dalam satu gua nyang geuboh nan guha Ashabul Kahfi? Berapa lama mereka tinggal di situ? 309 tahun. Ada yang mengatakan 313 tahun. 313 thon geuéh. Hana pernah merasa lapar. Jaga geuh poh 11. Ban geubleut geungieng luwa, mata uroe mantong dub bunoe. Nyang bunoe nyan bunoe geutamong geuroe geukira. Geubeudôh éh lom. Hana deuk-deuk beh. Geukalon asai bak babah pintoe mantong deungoe. Na padum-padum goe geubleut-bleut jaga, geubleut jaga, geubleut geuéh, geuéh, geubleut geuéh, geubleut geuéh, geubleut. Teungoh mantong lagée-lagée thot. Mandum meunan. Geubeudôh éh lom, geukira awai meunan. Jaga geubiet-biet geukalon asai bak pintoe guha tinggai tuleueng. Bulée-bulée ka gadôh. Nyan barô hireuen geuh. Maka ureuëng nyan geuteumayang lagée cerita dalam Al-Quran. Dub na treb geutanyoe taistirahat. Na nyang peugah, "Hai pane, baru 2 jeuem." Perasaan lôn hai tatamong poh 8 nyoe baru poh 11. Jeuem tan. Hai geungieng keudeh u luwa. Jadi meunyoe lagée nyoe keujadian, mana saya nyan bakal meunan? Nyang pih hana muphom lôn. Geujeungeuk keunoe, geujeungeuk keudeh, hana deuh sapeue. Di geukalon hana perubahan, di guha mantong lagée thot. Wajah mantong lagée thot. Hana nyang tuha, hana nyang meujanggot, hana sapeue-sapeue. Meunyoe teukeudi, meunyoe teukeudi, kon Allah Taala nyang jaga. 300 thon hana geucukur janggot, ci bayang ék na ka trok janggot meutuah. Nyang kamoe huwa-huwa, kamoe cut-cut hana geupeuleueh droe geuh lé. Tapi hana nyan. Itulah nyang neukheun, "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Allah bisa menjaga. Sebaik hom. Geujak geujak meubloe. Geumeusom-meusom, geujeungeuk-jeungeuk, na ureuëng turi, geupané meuturi ureuëng lom 300 boh, 30 boh keuturonan ka maté ureuëng. Tok ureuëng nyan nyang na tinggai. Di Kianut, jirat-jirat di ka gadôh. Ka meugantoe peuradaban. Geucok péng geumeubloe. Watée geumeubloe hireuen geuh ureuëng. Péng masa Belanda. Lusa tameubloe ka han lagot lé. Péng jameun. Lé ureuëng meubloe, geungieng ateueh ureuëng, geungieng ateueh péng. Lé ureuëng meubloe, duek jantong geuh, peue turi droe peue buhan. Geutikui lé. Kan nyoe padub ruti nyoe geutanyoe. Geungieng ateueh ruti, geungieng ateueh ureuëng, geungieng ateueh péng. Hireuen geuh, pat geureumpok nyang péng nyoe. Nyan ureuëng nyan geudeungoe seujarah na péng jameun nyang dari méuh langsong bak masa Raja Dikianus, maka ureuëng Meukah geuteumayang, "Dari pat droeneuh reumpok péng nyoe? Hebat that droeneuh! Nyoe yum péng droeneuh kon sikét ruti. Musen-musen ruti-ruti ureuëng-ureuëng jaga nyoe seb mau geubeurah." Nyang ka hireuen geuh lom. Kiban neupeugah rot? Ai lôn keumeubloe biasa sikrek ruti sineuk péng nyoe. Barô jéh geupeugah, meunyoe lawét nyoe, meunyoe ubit lagée nyoe péng, meunyoe péng nyoe neumé ubit nyoe, nyoe ubit na ruti lôn musen-musen lôn pih kukeureuja bak droeneuh. Barô hireuen geuh, boh ka nyoe kan meunan geuh. Neubi ruti duek nyang neujok, péng nyang neucok ju keudroe. Han geureumpok lakée terima kasih lé ureuëng meukat. Cok ruti lé ureuëng nyan geupuwoe teukeudeh lam guha. Geuceurita teuh ideh, kam pikeran geuh lom. Kiban ilée ka geutanyoe nyoe. Nyoe peue udeb keudua lé kiamat. Pakon hai kutreun u gampông hana ituri teuh lé ureuëng rupa jih. Man pané si ruti droeneuh, ata kubloe hai péng meunoe. Meunyoe jeuet keu masalah peue, geupeugah lé ureuëng meukat, ruti-ruti, musen-musen, tupông-tupông, ureuëng-ureuëng, mantong leubeh péng geupeugah. Nyan ka geuteumayang. Lom, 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 lom woe u gampông. Rupanya mereka sudah lama tinggal dalam gua. Ya, nyoe tanyoe guha modern. Nyoe guha Ashabul Kahfi, ya. Guha modern, geujak thom lé ma keu keunoe bèk icok itangon. Bèk kawa-wa. Nyoe geujak thom tanyoe keunoe ngat seulamat iman, ngat seulamat Islam ka beuet beubeutôi. Tanyoe tajak muprang keunoe kon tajak maén. Nabi neupeugah, "Wa iza mata, mata syahida," maté teungoh ka beuet syahid. Karena tanyoe maté lam prang. Tanyoe nyoe hijrah, artinya meninggalkan kebiasaan yang biasa. Kebiasaan yang biasa di gampông tanyoe hana tabeuet, hana taibadat. Tanyoe hana toe deungon Allah Taala, hana taat. Maka trok keunoe u dayah geupaksa-paksa tanyoe beutatem ibadat. 6 thon geujaga geutanyoe deungon peuraturan. Glah tujoh geupeubeubaih bacut geuneuk ngieng ék na ka jeuet teuk. Maka lé geutanyoe harôh sadar diri. Hai aneuk meutuwah, hai adoe meutuwah nyang inong dan agam. Meunyoe ka tanyong lé awak droe keuh, "Ék malém lôn meunyoe lôn beuet, Abiya?" Malém ngon han malém aneuk meutuwah kon bak kah. Kon bak gob, bak soe cit, bak até. Meunyoe tatanyong bak babah sabe peugah lôn hawa malém, até geutanyoe pakriban. Maka meunyoe bunoe tatanyong, bagaimana cara untuk mendapati ini? Artinya kita punya cita-cita. Meunyoe ureuëng droeneuh jak beuet keunoe u Krueng Lintang, sama dengan ureuëng droeneuh hawa neuh. Óh watée rayeuk droeneuh singoh, watée droeneuh ka dewasa, watée droeneuh ka tuha, droeneuh hawa neuh nyang agam-agam beulagée abu jameun. Kiban abu, meunyoe ureuëng droeneuh hana neuturi abu, ayah droeneuh geuturi abu. Abu adalah seorang ulama karismatik. Bahasanya tegas, pembawaannya biasa, tetapi di saat beliau diajak untuk berbicara, tidak pernah beliau diam dalam permasalahan yang ada. Nyan abu, meunyoe beungéh geuh ngon tungkat geupoh ureuëng. Ayah droeneuh geuamé droeneuh keunoe, hawa geuh droeneuh beulagée abu. Oh, neukheun droeneuh. Man ék jeuet lôn lagée abu. Nyan jeuet ngon jeuet bak droeneuh. Meunyoe droeneuh hawa neuh beulagée abu, jak beuet beulagée abu jak beuet jameun. Jameun beulagée jameun abu jameun. Ngieng kitab beulagée kitab abu, ngieng abu jameun. Insya Allah Taala, Allah Taala akan geubri tanyoe lagée abu. Tapi meunyoe tanyoe hawa teuh beulagée abu, beu-o lagée abu droe di gampông, nyan jeuet. Hawa di nyoe beulagée abu, beu-o lagée abu droe di gampông. Nyan artinya. Teukeudi maté teungoh tabeuet syahid, karena maté lam prang. Meunyoe hana maté bagi, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Meunyoe hana maté, tareumpok woe u gampông, malém geutanyoe tapuwoe iéleumé, Allah Taala geubri pahala. Taseumeubeuet lé geutanyoe geubri pahala, geutanyoe geubri pahala keu ma, geubri pahala keu yah teuh. Wal ghanimata. Masalah péng beulanja udeb watée ka trok u gampông. Hana payah tanyong lôn pat kumita péng singoh. Wal ghanimah. Ureuëng nyang meunang dalam peperangan pasti mendapatkan harta ghanimah. Karena lam kitab geutuléh harta ghanimah keuh. Man padub geujok harta ghanimah keu kamoe, Abiya? Padub na habéh pangkai keu bak ka beuet. Meunyoe na habéh péng geutanyoe seukian, maka Allah Taala akan geubri deungon lumayan.